Liŋä ni gɔaa jɛ la̱t ji̱n gɔaa jɛ coth ni ŋi̱thdu. You will never even contribute anything rather than ɣöö la bi ram mi la ɣöö deri ŋɔaani deri kɛ lut. Kɔn ɛn position du you never even show up kä community Nuɔrä. Ala ɣöö mi yiɛ jiɛ. Kä nɛy ti kɔn la ɣöö ci raan tɛkɛ lua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la kuɛ donate ni ŋɔa. Tin diaal la kua tuɔp ɛ gaat Nuɔrä ken, you never even contribute anything. Never. Kɛn ram mi la ŋäc rɔɔdɛ ni ɣöö tɛkɛ value tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ duundɛ ɛ bɛ da̱a̱k kɛ naath. La bɛ wä thi̱n bɛ jiö yɛn yɛ ka̱m nɛmɛ yäŋ thilɛ ɣöö bɛ ruac bä bɛ jiö yɛn ŋa yɛn yɛ ka̱m nɛmɛ. Cäŋ bɛ lɛ kuɛ a bä naŋ yɛ. Ɛŋu ni yi min yi kɔm i̱ contribute kä life du? Ram mi wi̱i̱ wur mi yɔalɛ Makal mi ji̱ la ɣöö mi ji̱n mi wi̱i̱ yaw cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ. Ko evidence ni kɛ ni göör ni kɛ mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ. La bi raan wur mi yɔal kɛ Johnson Olony. Mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ la bi ci la raan gat wec duel la bi raan wur mi yɔal ɛ Johnson Olony. Kɔn ɛ ya create ɛ mi yɔal ɛ. Kän mi kui̱ meaning de ya rɔɔd la tuaŋ thi̱n. Thaban ɛ jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɣän in go̱o̱rä bä la̱r yɛn ɛn gɔaa. Thaban dirɛ mi yɔal kɛ dep yɛ pur ni day one. Thaban dep mi yɛ pur ni yɛn ɔ kɛ gua̱a̱th mi la wä cuɔ̱ŋ ɛ piny. Ala wä cuɔ̱ŋ ɛ piny ala wä dee wi̱cdɛ ni mɛ yɛ rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ piny. No. La go̱o̱rɛ wä bä anyway la go̱o̱rɛ wä bä dep bɛ pur. Kɛ dep yɛ pur. Wur mi yɔalɛ Makal bä teni kɔrɛ at this time yɛ dep yɛ pur. 'Cause that man is abuser. Bä play mini video ni kɛ. Ɛ jɛ liɛ bä mɔ bɛ lar ɔ mɔ bɛ kulɛ lar dɛ wä lär nuɔri mɔ bä play mini video ni kɛ. Wä nyɛn gua̱a̱th puɔ̱ri dep thi̱n kɛ jɛ ni yɛn ɔ ɣän ca abuser ya la go̱o̱r kä life dä. Kä gua̱a̱th mi dee cuɔ̱ŋ ni wi̱cdä piny ɛ la ɣöö cuɔ̱ŋ wi̱cdä piny. Ala kɛ la lua̱ŋä nyin kä la ɣän dee wi̱cdä dee wä cuɔ̱ŋ piny ɛ wundɛ la ɣöö ca wi̱cdä ya dee lua̱ŋ cuɔ̱ŋ piny ɛ ɣän. Yɛn ɣöö wun ti kɔn ɛ kuec ɣä kɛn ɛ puec. Mi ŋäc raan ɛ la ɣöö dee wi̱cdä dee cuɔ̱ŋ piny ɛ puec. Ciɛn ɔ ji̱n mi ya mi mar i̱ wun te la wä kuec ji̱ kɛn wi̱cdä nɛmɛ dee cuɔ̱ŋ piny puc ɛ wur. Dee ɛn wur mi yɔal ɛ Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c. Ɛmɛ dee nyin kɛ lar i̱ nyɔm nyɔm inɛ. First of all, min go̱o̱rɛ ni ɣöö banɛ mat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ŋu. Min go̱o̱rɛ ɣöö banɛ mat mɔ kɔn la kuɔnɛ mɔ baŋ thi̱n nɛy rɛy a kɔn lo̱o̱kɛn. Yɛ special ɛn team ëëdan ëë wä raar kɛ wur mi yɔal ɛ Makal ɛ team bi ta̱a̱ Kitguɔ̱ŋ. Kitguɔ̱ŋ mëëdan yɛ nuɔ̱ɔ̱ri lo̱ min lät ɛ nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ ŋu. Mi yi̱ ku thiec min lät ɛ nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ ŋu. Ɛn ta̱a̱ dɔɔr nya yieen ëë te Kitguɔ̱ŋ ɛn tämɛ ɛn jɛɛn in näk ɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Sign kɛ amnesty nɛ Makal ɛ kuɛrɛ wee dee rɛ kuanyɛ. Sign ɛmɛ yɔal kɛ amnesty. Ɛ sign kɛ jɛ, jɛn ɛ human being mi dee rɛ kuanyɛ puc ɛ la wee yɛ gɔ̱a̱r puc ɛ qualify duel gɔ̱rä. Amnesty wa̱a̱ ɛmɛ ya wee sign kɛ human being, dee sign ɛ human being mi gɔ̱a̱r puc. Känɛ yiëë dietdan mɔ dietdan ni gat duel yiëë a la̱wä ni wä bɛ thany. Amnesty mɛ mi dee thany puc ɛ human being mi ŋäc gɔ̱a̱r puc ɛ bɛ diet ɛ bɛ jiö thanyɛ. Ŋa̱ckɛ mi niŋdɛ raan ɛ puc ɛ la ɣöö ram mi yi gɔ̱a̱r ɛ yi qualify bɛ duel gɔ̱rä. Kä yuɔ a la̱wä wur mi yɔal ɛ Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c ɛ bɛ jiö gat duel ɛ thanyɛ. Amnesty mi dee la̱th lät ɛ gɔ̱r mi yi gɔ̱r. Manɛ yɛ wun mi yɔl ɛ Gatwec Duel yɛ ɣɔam ɛlɔ̱ŋ. Kä jiön Gatwec jiön ja̱ŋ ɛ forgive me. Kɔn ɛ yɛn ɔ dee, nɛ yɛn ɔ. Alak la gɔ̱r wuri la ŋa̱c jɛ, gɔ̱r la gɔ̱r. Wuri la ŋa̱c jɛ ni gɔ̱r, yani tɛ la wä, Cannot even cɛ kɛ dee mi allow. Mi yɛ kuɛn nɛ lar kɛ kä diɛr mi yual kɛ peace agreement mi yɛ kuɛn nɛ. Ci gɔ̱rä dee mi allow wala wu. Ɛ bɛ galam dee bɛ la̱thi̱n nɛ. Cieŋ word mi yual amnesty thaban ɛ word mi mɔ very tough. Dee raar amä la wä ji̱ meaning dee yɛ ŋa̱c ɛ puc ɛ la wä derɛ community derɛ jakä bɛ rule. Ɛn ɛ jɛn ba wä la̱r yɛn ɛ wur mi yɔl ɛ Makal Nan. Ciɛ ɣöö lo̱k yɛ personally, but jɛn wur nan ɛ ram mi la ɣöö ŋi̱th jɛ kui̱ yɛ. Ŋi̱th jɛ yɛ di̱t. Mëë nɛ gurut ɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ŋi̱th diɛn kui̱ yɛ kɛn diaal. Group nan da̱k rɛɛ thɔn nan yäŋ mëë yɛ bä ben ɛ la ɣöö jiön ɛ bɛ ŋäc yiɛn kä thaban dään caŋ ɛ yiɛn. Ɛ ɣöö wur mä la ɣöö ciɛ kui̱ yɛn ɣöö jɛn bɛ te liŋ kɛ gan man ti tɔ gan mani. Mëë dan mä yɛ pal rɔɔdɛ piny ɛn kɔr wur mä yɔal ɛ ga̱a̱yɛ. Ɛn kuäär nan tɛm thil mä di̱t mi dee nyɔɔn ɛ lat. Kä wur yɔal ɛ ga̱a̱yɛ ni dee ɣöö jiön ɛ wur ɛ gat muɔɔr mɛ ɛn jɛn guru mɛ guur ji̱. And then ɛn dee mä ɛn kɔmɛ jɛ lɛɛl ɛ guäl. Thaban ɛ ɣöö ji̱ raan ci la guur ni diɛr mi yɔal kɛ mi nan in la ɣöö ŋa̱thkɛ. Mëë dan la guiy yɛ yɛrɛ mä lɛpɛ ɛn mi dee kɔn bä thil kɔ case kɔn jɛ. Kä case mi la bi yɛ kɛ ram mi thil yɛ case in jɛ ni bɛ ku la bɛ ku dak la ni baŋ in thi baŋ. Yɛ tuɔɔ bɛ ŋäc yɛn takɛ mi thi̱n ti yat mi cier mi nɛ walɛ thaban in ti kɔn in lar kɔ kɛ personal issue ni. Kä ji̱ raan mi kua ji̱ kɔn bin. Nɛ media ri mëë dan yɛ wee bɛ thi̱n yɛ wee yɛ wä naŋ kɛ wee mɛ dɔŋ. Ɣän yɛ kɔn bin yɛ jiɔ math ji̱n gat muɔɔr guuri ni jɛ. Ɛnɔ. Thaban tamdɛ ɛmɛ yual kɛ term limit. Term limit yɛn ɛ min ɛ Michael ɛn tämɛ cɛ jɛ dee mi go̱o̱rɛ no̱o̱ ɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ abuse min ci tamdɛ yɛ thuɔ̱k. Kä thaban ɛn inan ɛn jɛ ni kua respect a human being. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ ɛn kiɛ ji̱n dee la wä dee la ni ral in tämɛ muc dee lɛ ruac nän kɛ wur mi yual ɛ Makal. Ɛn tämɛ dee cɔl inɛ diaal liɛk jiɔ wuni dämuɔɔr wun ɛ dan ɛ mëë la wä mëë go̱r jɛn wä bi kuäär. Thaban ɛn yɛn ɔ ca läth läth ɛ human being kɔ human being mi ti̱n ɛ kɛ nɛy ti kɔn kuay support ɛ kɛn kä life du ɛ ji̱n ɛ kɛ your enemy. Kään la jiɔ yɛn burɛ mɛ yala enemy of anybody. La bä enemy of ram inan la wä go̱o̱ri jɛn wä bi community bɛ kulɛ abuse. Thaban ni ram yɛn ɔ la bä enemy de. Ko ca yi go̱o̱ri ni wä community bi allow and then bakɔ yi kulɛ approve kɔn gan muɔri ti kɔn la wä ɛ community mi kuan ruan la dundan. Thaban wa yi wä approve wrong ɛn te yɛn tɔ cikɛ gɔw. Kään lo̱k jɛ ni yɛn ɔ case mi yɛn ɔ ɛ case mi yi gɔaa community dan. Makal, I don't know. Ɛn ca rum du ya ɛnɛn. Rum du mi la rum du ya ɛnɛn. Bi ta̱a̱r bi ɛ ku pa̱a̱r ɛ ji̱n yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri thaban I don't even want to know bä yɛn buɔl kä nyin ni ku. But gua̱a̱th ëë ba raar thi̱n ëë pen ɛ ɣöö bä thuɔ̱k bä lar thi̱n. Ya exit thi̱n. Bä bɛ raar run, bä bɛ raar muɔlä. Kɛ any time la ɣöö mi wi̱i̱ kɔn pɛny. Bä nyinku bä kɛ no̱o̱ raar. Lik du kɛn lidɛ bɛ no̱o̱ raar. Because ɛn wur nan yi kulɛ wä jakä ɣöö bia wur mä la ɣöö bi jal kɛ jal ɛn tämɛ. Ɛ wur mi mɔ general chief of staff mi la guɛc kɛ nɛy diaal mëëdan. Nothing even dee jɛ jakä bɛ a pɛk. Mëë la mëë kulɛ believe da yi especially ɣän kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Wee wä nuɔ̱ɔ̱r raar. Ciɛ wä kit guɔ̱ŋ mä la wä kui̱ meaning dɛ. Kä we still we believe that human being. Ɛn gat wec duel ëë yi tɛ̈r raar kɛ tɛk tɛk du. Ɣän kiɛ ji̱ nya still I believe that human being. La ŋa̱th ni jɛn ɣöö jɛn ken rom kɛ gat tɛ la ɣöö ŋa̱ckɛ thuɔɔkɛn. Wurɛ ji̱n. Keni palɛ gɔaa. Mi yi palɛ gɔaa ni nɛ gɔaa dan yɛ bɛ raar thin tämɛ ni ɣöö gua̱a̱th mä la ɣöö ɛn secret. Mɛ la nɛn yɛ la ɣöö la cuɔth kɛ la cuɔth ɛn la jiö naath ni nɛmɛ. Nɛmɛ mä ken yɛ nɛn kärɔɔdu. Can dee mɛ la nɛy rɔ kɛɛl ɔ can kɔn can dee mɛ ca̱a̱t. Ɛn mi yi jiö ni nɛmɛ mɛ nɛɛni wanɛ mɛ. Mä ken yɛ nɛn rɔɔdu can dee mɛ ca̱a̱t. Ci lak ɛ thi̱n ni kɔn yiëë dee mɛ la kɛɛl. Bi wä man ɛ cär, but nyin kɔn ti tɔ̱ tin cäk in ya cak ni kɔn Kuoth ji̱ dee mɛ la kɛɛl. So jɛn gua̱a̱th nan bɛ raar ɛn ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri guic yɛn adu ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ wur mi yɔal ɛ Makal Ŋi̱i̱ŋ cuɔth ni ɛ wandun. Mi yia cuth wandun community dan kalas bɛ la ɣöö ci bi ria̱r ɛn bä, but kɛl mi bä laar kä mɔ my recommended in bä ba̱ny ni ɛ piny. Kɔn jalɛ gööli. Kɛ wee a cuthni kä day one. Ɛ dier mi yɔal kɛ, ɛ my dier mi yɔal kɛ suggestion ni mi bä lar la ɣän kinyɛ jeny kä bä yuk gun ruacdä. Kɔn jalɛ gööli. Kɔn jɛn cɔw yɛ ya cuthni kä day one. Community Nuɔ̱ɔ̱rä kä US ca da̱a̱k ala ɣöö bɛ te dier mi yɔal kɛ two, dier mi yɔal kɛ leader ni kä day one. So min ku kɔn ma̱a̱ny ɛn ɣöö banɛ get back together ɛŋu. Ɛn kuec min kui̱ ma̱a̱ny. Kɔn riɛkdu ɣöö kin wi̱c muɔ̱ɔ̱n kin yɛn ɛ liŋ. Kɔn ni ji̱n bä la wä kuɛ kɔc kɛ kɛ ler metdan ji̱ kɔc te roommate. Roommate du mä yɛ wee bɛ dier mi yɔal kɛ bili kɛ bɛ wä yɔr piny ala ji̱n. So doesn't mind you. Kuec many ɛn yɛn ɔ. Ni ji̱n mi yi kɔc te ram mi mɔ roommate mɛ la wä kuɛ bili kuɛ yɔr piny kɛɛl. Cɛ jiɔ bɛ bili kɛ bɛ wä yɔr piny ala ji̱n. That's it. La wä kuɛ jak wä tɛkɛ lɔlɔ ni yɛn ɔ. Ala kɛ la community ni mi ya da̱a̱k ni kä day one. Mi go̱o̱r ɣöö ba mat tëë yɛ liŋ. Yɛn kɛn kɔn dee na loc thi̱n kɛ. Cɛ ɣän tëë yɛ liŋ is enough. Enough is enough. Duɔ̱ɔ̱r mi ya wee da̱a̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛ ku peen wanɛ ya da̱a̱k thi̱n ɔ. Kini mëë li̱eŋ ala ɣöö nɛn kuän. Mi yi ala ɣöö mi yi kɔc com ni ji̱n ala ɣöö ya jiö bi gat muɔɔr biɛ ba̱ny pek kuan. Mi yi peen mi yi cam la wi̱i̱ loc kä peen nan in la ɣöö ba bä cam gat muɔɔr puɔ̱c. La loc thi̱n. Mä kenɛ bɛ cam ɛn gua̱n ba cam ɛ gat muɔɔr in kɔ̱ŋ. Ci loc ni ji̱n thi̱n ji̱ ram inan bi wee ɛn kuän ɛmɛ mä gat maar mä kenɛ ben ɛ jɛ nyɔk kɛ kämä. Yɛ mɛ li̱eŋ la tɛkɛ dee kua̱n ɛn yɛn ɔ. So jɛn ruac inan bä bä la̱r yɛn ɛn gɔaa ni yɛn ɔ. Kɔn mä kuanɛ operate goli. Let us go for it. Mi wanɛ ran ɣä kuɔ̱mä ala ɣöö mi thil lɔl ɣä kɔn. Taban nɛ jɛn kuunan in jiäk kä kɔn ni yɛn kɔn yu jal a kuɔ̱n ran mi thil lɔl. Mi ala ɣöö ni tɛth lɔaac rɛy lunyni kɔn ni thilɛ. An wur mɛ. Wuni tɛkɛ wur kɛl mɛ la ɣöö ca kɔ wur mɛ la ɣöö mɛ dee lar mɔ dietdä. Ca kɔ i̱ gua̱ckɛ mɛ baŋ. Ram mi di̱t ni yɛn kä mɛ la ɣöö dee dap na ya gua̱ckɛ mɛ la ɣöö yani ciɛ mɛ dee tɛr ɛ tɛr. Mɛ yɛ ŋa̱c la ɣöö cɛ ŋä tëë tɛr mɛ la ɣöö ci muɔ̱ɔ̱ny jɛ nan dee ɛ gua̱c. Wuni it was very tough kamada. Because ji̱n cu ja bi gat nuɔ̱ɔ̱rä bi ɛ tëë tɛr, cu ja bi nya nuɔ̱ɔ̱rä bi ɛ tëë tɛr, cu ja bi ram mä la ɣöö mi cia kɔ ila mäth yɛn jɛ bi ɛ tëë tɛr. Mi yɛ ji̱ ɛn ɣöö bɛ exit kä ji̱, leave that kind of human alone. La liŋ in weri ci ran a yɛ rɔ guath mäth. La guath bi rɔ ru cun. Kɛ ɣöö yi rɔɔdu cun. Tɛkɛ impact ma bi ɛ ŋɔ̱ŋnä. Duundɛ ɣöö cu loc kä mi yi rɔɔdu cun thi̱n. Ciɛ wur mi yɔalɛ Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c ɛ wur kɛl ma la ɣöö ca dee mi recommended. Ɛ bɛ luny kä community ɛ bɛ na bɛ jiö yɛn bä la kuäärɛ. No. Ɛ jɛ wä la community ɛ jɛ wä tɛɛt kɛnɛ dier mi yɔal kɛ ŋa̱a̱ni kɛ wɛ collected bɛ kɛ jiö bä la kuäärun. Ko̱r riɛk dee min te ɛ jɛ ni yɛn ɔ. Tɛ̈t ti wa̱a̱ ti kɔn in guɔ̱r kɛ wur mi yɔal ɛ Johnson Wulony. Ɛ kɛ wɛ go̱o̱r bɛ jiö bä la kuäärun. Ɛ jɛ luny kä community Nuɔrɛ anymore. Ko̱n Kitgwang ɛ wee thi̱n. Thilɛ meaning kä Nuɔri. Mi la riɛk dee kɛ jɛ Kitgwang ɛ wee thi̱n thilɛ meaning kä Nuɔri. Ɛ jɛ lɛl ɛ wä go̱o̱r ɛn ji̱ Kitgwang kädä. Ɛ jɛ wä kuäär ɛ jɛ wɛ wä go̱o̱r. Either kui̱ mi läri. Jɛn gua̱a̱r nan go̱o̱r yie kä ŋutɛ. Ɛ jɛ nɛɛni kä diɛɛr mi yɔalɛ kɔn pɛny dɛ kädä mɔ bɛ lar ɔ. Ɛ jɛ wä ruac kɛ tɛɛt. Ɛ jɛ wä go̱o̱r ɛ kuɔ̱r tɛɛt. Cu ja tɛɛt kuäär Nuɔrä mɔ bɛ go̱o̱r. Rimakit kä yɛ la̱r yɛ. Kuɔ̱r tɛɛt ɛ jɛ wä go̱o̱r ɛ yɛ cu ja tɛɛt kuäär Nuɔrä mɔ bɛ go̱o̱r. Ɛ kɛn harmful human being la na kɔn nɛy ri yɛn tɔ. Mi kui̱ harmful human being ɛ kɛn nɛy ri yɛn tɔ ni la na kɔn kɛn. Kɔ ji̱ raan kui̱ mëë yi la̱r kɛ long run. Kɔ wur mɛ kui̱ mëë yi la̱r kɛ long run. Community dääk ɛ jɛn. Ɛ jɛn i̱ kui̱ divided into two. Kä ŋut ɛ jɛn ɛn walɛ ɛn community derɛ bɛ jakä ɣöö bɛ la ram kɛl ɛ biɛ bɛ ruac. So yɛn i̱ kɔn in la ɣöö mi go̱o̱rɛ jɛ mi wiaa wä no̱o̱ŋ in wur nan. Bia tëë community dun bia puɔ̱ny a ɣɔn not even community Nuɔrä. Jɛn gua̱a̱r nan in go̱o̱rä bä bɛ aar kä guɛy jɛ kɛ tam a benä. Bä nyin kɛ bä gathering. Thilɛ gua̱a̱r bɛ ŋä gua̱a̱r thi̱n. Kɔ nyin kɛ ya tuɔ̱n kä day one. Kä abuser jɛn kɛn nɛy ti kɔn kua guɔ̱rä kɛ abuser in ku community Nuɔrä kuɛ jɛ abuse. Ɛ kɛn human being ti kua go̱r ni pua̱nykiɛn. Thaban thil ram mi dɔ̱ŋ mi la go̱r kɔ raar kä community. So jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni nani ba bä lar kä jɛn tam nani no̱o̱ŋ raar kɛ jɛ kɛ ŋɔaani ba lat go̱o̱li. Ɛn bia te mal. Yɛn Nuɔri ti kɔn in te kä diɛr mi yɔal kɛ guɔ̱rä ni Michael. Kuanɛ pa̱a̱r ɛ ta̱rɛ community ya da̱a̱k ni kä day one. Tam i̱ benɛ. Jiɔn ni nɛy diɛ kɔn i̱ wee bikɛ ruëë ruëëdiɛn kɛ ŋot kɛ ruëë kɛ ruëëdiɛn. Ma la̱r kɛ ni Nuɔri kɛ thok wan ma nyath. Advice dɛ mi bä kam yɛn diaal. Kui̱ nan in te Michael thi̱n. Michael lua̱a̱nɛ ni jɛ kɛ ɣöö jɛ te ram mi la ɣöö bɛ no̱o̱ŋ ni jɛ banɛ ruan parallel. Nɛy ti ti kɛ wä wädiɛn wanɛ wädan. Kömi gɔaa mi ba läri Nuɔri kɛn jɛ la̱r kɛ kɛn ba nɛn. Mi gɔaa banɛ läri Nuɔri bä la̱r ni yɛ kui̱dan ba nɛn. So cu ja kuandan drug in. Kɛ te la ɣöö run. Cikɛ bi wä gɔɔ kɔn banɛ wä tim nikɛ. La̱r ni parallelly ala ɣöö go̱o̱li. Kä ni lät kɛ na go̱o̱li bä ka̱n ni nɛn kä I will never even see it. Kɛ ji̱ raan mi guic jɛ la wä bi rɔ luɔ̱ŋ kä rɔadu a ci di lɛ thurɔy nään kinyɛ ji̱ nyɛ bi yiɛn. Kuŋ lɛ yiɛn kɛ thaadi. Kä approval dit ku yiɛn ɛ what kind of approval? Ɛ ɣöö ni yɛ kɔ nyieny kɛ police ni cɛ ŋu kɔ ilɛl ɛnɛ. Ɛ cɛ na kɔ päth ɛ Walmart ɛn ti kɔn ɛn kɛn kɔn la ɣöö alakala. Wala nyinkun mi thiecnikun. Yɛ kɛ thäm ni kɛ day one. Duundɛ la dak personal issue kɛ nɛy rɛ kɔŋ. So jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔni baba lar ɛn ɣöö yɛn kɔn nɛy ti kɔn in guɔ̱rä ni Michael. Either go̱o̱rä ni kuäärä ni banɛ cuŋ. Banɛ guɔ̱rä jɛ. Palɛ ji̱ Kitgwang la ji̱ Kitgwang la kɛn ɛ kɛ wa kuäär yɛn wä cuŋ ɛ kɛn. Mä ca wut mi cɔal kɛ Da̱k mä ca woc ɛ kɛn.